În pragul alegerilor europarlamentare, Parlamentul European a lansat o campanie emoționată prin care ne îndeamnă să mergem la vot. Clipul de peste 4 minute prezintă mărturii reale ale unor oameni din diferite țări ale Europei care au trăit vremuri dificile în care democrația era mai degrabă un vis. Moi, je garde ça dans le fond de mon cœur depuis des années. J'y pense tous les matins, mais j'en parle pas. Eh bien, Robin, c'est que je ne devrais pas être ici aujourd'hui. J'aurais dû être morte le 17 juin 1940. Na 21. jsem měla telefon, že nás obsazuje armáda. Což jsme považovali za něco, že to vůbec není možné. To byl takový šok. How do you feel about what's happened here in Prague? We hope that we will have again the freedom and our democracy. J'avais 11 ans quand la guerre a commencé et 12 quand les soldats sont arrivés. Il y en avait partout. Je descends mes 10 marches avec mon compotier, j'arrive dans le jardin, ta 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 ta. Maman a été tuée sur moi pour me protéger. Vous savez, quand on a 12 ans qu'on se relève avec sa maman morte qui vous protège, on n'oublie pas. În Timișoara s-a atras în tineret în fața catedralei. Mijn vader is Auschwitz gestuurd en daar vermoord. En mijn moeder kon mij meegeven in de wetenschap dat ze misschien mij nooit meer terug zou zien. Ik had geen ooms en tantes, dat vond ik wel raar. Ik had ook geen grootouders. Iedereen had grootouders. Ik had niemand. Non si deve mai dare per scontato la democrazia, ma bisogna sempre sostenerla e proteggerla. To 17. listopadu, kdy všechno začalo. Byla veliká demonstrace studentů. Policisté napadli demonstranty, zmlátili je. To byl ten moment, kdy začala ta revoluce, takzvaná. Pēc neatkarības atgūšanas Latvija bija brīva zeme. Cilvēki varēja brīvi izteikt savas domas par demokrātiju. Ma col muro di Berlino, secondo me, l'emancipazione di tutta l'Europa. Lieve Suzanne, lieve Suus. Jsem ráda, že jsi takový, jaký jsi, a za to tě mám moc ráda. Je weet, ik ben geboren in een jaar dat de wereld in brand stond. Zoiets bepaalt voor een groot deel je leven. Gelukkig ben jij geboren in een tijd van vrede en welvaart. Pořád si uvědomovat, že ta svoboda a demokracie tady nebyla vždycky. A že o ní můžeme strašně rychle přijít. Bisogna lottarla per ottenerla. Bisogna sempre stare vigili e lottare. Si je peux laisser un message avant de partir, vivez la démocratie. Entendez-vous les uns les autres. Passt gut auf die Demokratie auf, wenn ich nicht mehr bin. Je to na mne,